jeno, karon bo Paul Khristo no onek, onek juda khulumgo, hamya khe. Boni bagwi o Jisu tomono kobol bai, abo bai bo yago phan nawi nai, bini dhormo neta ni yakni. Ang kisa kongrai wngwi tongkha. Hakchal bo swklaino ulta khlai swlai rwkha. Aphuru khe bo sai chini jak thangmani. Chwng je Kaitorni chongjak ha sakao. Tei tabuk je chwng ulta se mililiya. Abo ekdom bo tamkha, kwthwi jokhon ang kok samani thik chaya ni swlaijak khamani, actually oro swlaijak khaiya mo. Reform, Ingreji bai thik reform ya. Change, abo buya. Ingreji bai transform hwn abo buya. Karon Ingreji khub korakori khe sikha. He is new creation. All things, all things have come new. All, 100%, 100% create. Kitaro bedek ter bo nawi nai. Bwkhwi barwi nai. Bubar bari phaikha buphang bedek. Abo wngkha khe change wngkha. Bini asol taninai kwtal tubui phaikha hai se. Kintu Christian jibon khe hai hinwi saya Paul o jaga. Tamo chukya. A teisa supungwi abono teisa dalugwi nai, thepawi nai, sorgoni, Kaitor naroni. Swnamwi tei seno hai hwnjaknai. Amoni bo romio. 3ni 23 tam saka, joto borok sumsok khlai. Ek borokno butharkha. Dead. Kwthwi sumsok. Dead. Abo chwng Jisuno maya rwng khe pura kwthwi. Certificate rwna sara kichu kwrwi. Thik abo hai chini langma. Ang kisa koina muchungno mobile off. Tai bono silent mode, please. Joto silent mode gele ang khlai rwgo. Chini carol suru wngkha. Chwng suru o theke chwng sakno busi soya khe taklaini borodin abo sulora kaglak ni jibono. Borodin paikha khe bebakno paithanai. Borodin hamari chini thani kwrwk kwrwk bathai tongna nangnai. Abo Paul saiman sukha. Actually, tabo Jihudi dhormo o ang je eto swrwngmani theology, ani thani bodoi haikhe hwnkhe, ani thani je kisa tongmani, abo bodoi rok tongmani uguri kha, swnamwi repairing khlai kha haiya, reform khlai kha haiya, reform tamni hin, tabo o nokno baikhurwi thangkha, mon teisa bono tabo change khlainai. Achai kwtal ekdom nuton. Abono Ingreji bai Kaitorni langma ebong tongmung. Chini borokni langma tei tongmung. Chini agini je tongmani abo khotom. Dead. Dead. Tabuk aboni bagwi Jisuno form Adam hani saya. Another new reform. Transform Adam haini saya. New Adam. All Adam is gone. Khristo bai baksa, Khristo bai baksa, kruso thwikha hinwi sao. Die.